Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Kami po aktibong miyembro kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas ang KBP Philippine Standard Time hali sa Pag-asa alas 4:59. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ng mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Enot naman din ang ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Enot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa indung tagapagbareta. Maray na hapon sa pangaran kang News Base asin kan Mega Force Patrol. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez. Enot sa lado lokal. Nasa linya si kumpadreng Al Armario. Pading Al, Diyos marhay na hapon. Please go ahead. May nagsusungaw ng duwang pangaran na posibleng dumalagan vice alkalde kan Legazpi City kasalida ni Vice Mayor Bobby Cristobal na last term na sa pagtapos kan eleksyon sa 2025. Sa mga reliable sources kan DCGB News, sa duwang kampo politikal, sinda board member Vince Baltasar, asin na City Councilor Luis Gutierrez, ang posibleng magbabanggaan. Sa kampo ni Alcalde G. Rosal, may mga nagbubusol ng mga lideres kay board member Baltasar na bumalik sa Legazpi, dumalaga na sa ng vice alkalde, maski may termino pa man siya sa board member. Sa kampo naman ni Attorney Pino Garbin Jr. o APG team, si City Councilor Luis Gutierrez man ang pigbubusol kan grupo na dumalagan vice alkalde. Dahil pa man formal na konfirmasyon ang duwang ini, alagad na mamalisyahan na ang sa indang hero-hero ngunyan. Al Armario, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Al. Ngunyan sa detalyas kan mga bareta sa lado nasyonal, nagkaampangan na sinda Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. asin US Secretary of State Anthony Blinken sa Palasyo Malacanang. Sa courtesy call ni Blinken sa Malacanang, sinabi ni Presidente Marcos na maugma siya sa pagbisita kaini sa tahaw kan mga pangyayari sa bilog na kinaaban na nakakaafektar sa relasyon kan duwang nasyon. Mientras tanto, ipinahayag man ni Blinken na mas matagas pa sa gapo ang relasyon kan Pilipinas sa Estados Unidos dahil sa marhay na koneksyon asin relasyon. Dagdagan tan detalyas kan mga bareta sa lado lokal. Nasa linya man si kumpadreng Jomar Bien. Pading Jomar, good afternoon. Go ahead. Salamat pa rin, Pio. Dapat na malinig ang mga tinampo kontra sa mga nagpapararada, lalo na sa mga piyot na tinampo digdi sa syudad kan Tabaco. Ini ang naging pangapudan ni Vice Mayor Nestor San Pablo sa mga PSO asin sa iba pang mga ahensya kan lokal na gobyerno o sa ngay kang lokal na gobyerno kan Tabaco na enkargado sa road clearing sa manlain-lain na lugar dito sa syudad. Sinabi ni Vice Mayor San Pablo sa iyang pagkipag-olay sa DCGB News na magkakanig-usan na naklarado ang mga tinampo, lalo na sa mga piot na parte kan tinampo dito sa syudad, kan mga nakaparadang mga bihikulo, tanganin na may bitaran ang posibleng mga pakakaulang kan mga iniing kaso magkaiguanin kasulo sa sarong lugar. Si inunambitan ni San Pablo ang insidente kan mga nakalis na bulan digdi sa barangay San Juan kung saan na kaiguanin kasulo asin medyo na delay sa pagresponde kan bombero
dahilan ta may piyot na dalan na iguang pikparardaan overnight kan mga tinampo kasakod kan bagay na ini sa iyang sinabi sa task force linis kalsada na dapat na magigos ang mga ini asin sigurado na klarado ang mga tinampo tangani na day magkaikuan ni Rimalato in kaso may kasulo. Yan ang report. Jomar Bian, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Jomar. Ali dyan sa 1st District ng Albay. Mientras tanto, pigkumbinser ni Vice Presidente asin Department of Education Secretary Sara Duterte ang mga Pilipino na makisumaro tanganing malabanan ang mga nangyayaring violensya asin terorismo sa nasyon. Sigun kay VP Sara, ang pagkagadaan sa ambus kanapat na soldado sa Maguindanao del Sur nagpapahiling ning terorismo bilang saro sa mga nanginginotang problema kang nasyon na kaipuhanin pagkasararong paghiro kan lambang saro. Mientras tanto, sinabi ni VP Sara na dapat suportaran ang mga soldados sa paaginin pagtaon ng impormasyon manood sa mga kalaban kan gobyerno. May tapya sa presyo ka nagkaperang pangenot na barakalon sa nasyon, partikular na ang agricultural commodity sa primerong parte kan Marso base sa monitoring kan Philippine Statistics Authority. Kaibanan sa mga nagbaba ang presyo kan bangos, kamatis, pulang sibulyas, suha asin pulang asukar. Sigun sa PSA, nagbaba nin piso ang presyo kan kada kilo nin bangos na nasa 212 pesos na sana poko mas o menos sa primerong parte kan Marso. Nasa 10 pesos naman ang ipigbaba kang presyo kan kamatis. Nangunyan, ang may average retail price minaabot sana sa poko mas o menos 89 pesos kada kilo, hali sa dating 98 pesos kada kilo kan Pebrero. Dakula man ang ipigbaba sa presyo ng sibuyas na minaabot na sa 144 pesos kada kilo, hali sa 162 pesos na presyohan kan Pebrero. Nagkaigwa man paghiro sa presyo kan well-milled rice na nagsakat sa 56.90 pesos 90 sentimos ang kada kilo kan primerong parte kan Marso. Naglangkaw man ang presyo kan liempro na nairehistro sa 352 pesos 41 sentimos kada kilo, hali sa 346 pesos 61 sentimos kan Pebrero. Mientras tanto, madali na ang pagrealisar kang propestong lay na may katuyuhan na matawan ng trabaho ang mga senior citizens matapos maaprobaran sa committee level. Sigun kay House Deputy Majority Leader Erwin Tulfo, saro sa mga pangenot na otor kan Employment Opportunities for Senior Citizens and Private Entities Incentives Act, bako sa naini basta pagtaon ng trabaho sa mga gurang, alagad matawan manin pagkakataon na magsabay sa komunidad, makatabang man sa indang financial security, asin mamantinir ang pagiging aktibo kan lawas asin isip. Pigmidbid naman ni Ways and Means Committee Chair Congressman Joey Salceda ang pagbusol ng pwesto dahil inabot na ang 32 na taon para mataawanin pantay na oportunidad sa employo ang mga senior citizens arog kan PWD. Oras na maging lay ini, papanginutan kan Department of Labor and Employment ang pagtaon ng impormasyon sa mga senior citizens manungod sa available na trabaho na bagay sa inda. Ang mga pribadong kumpanya na mag-employo kan senior citizens ang tatawaning 25% tax reduction sa indang labor cost arog kan salaries, wages, benefits asin training. Pighiras naman ni Attorney Franklin Quijano kang National Commission of Senior Citizens sa mga legislador na may nagkaperang employers na ang nagpuo na magkipagtabangan sa inda. Kaiba ng digdi ang mga midbid na fast food chain, duwang dakolang mall asin nagkakapirang gasolinahan. Mientras tanto, naglalaom si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez na maitataon na ang libre o kaya maitataon na ning libre kan PhilHealth ang mga bulong para sa dialysis asin chemotherapy kan mga may cancer asin chronic kidney disease.
Sigun kay House Deputy Majority Leader as in Act CIS Party List Representative Erwin Tulfo, sinugo niya si Rodriguez na makiuron sa mga opisyales kan PhilHealth tanganing pag-adalan ang pagtaon ning libreng mga bulong sa dialysis as in chemotherapy sa mga miyembros kaini. Sigun kay Tulfo, tinawan doon ni Romualdez na kung kaya kan PhilHealth na malibre ang ultrasound as in mammogram para sa mga kababaihan, tibaad pwede man kaining isabay ang bulong sa dialysis as in chemotherapy. Naonambitan pa ni Tulfo sa hororo na nagpromisa man ang mga opisyalis kan PhilHealth na tulos manindang papapuunan ang pag-adal para sa ipigbubusol na maitao maning libre ang mga bulong. Presenteng libre naman ang chemotherapy sin dialysis sa mga membros kan PhilHealth, alaga day pakasabay ang mga bulong na pinagagamit digdi. Mientras tanto, nagsaangat ning resolusyon si Bohol Representative Christine Alexis Tutor para sa pagrepaso kan mga lay asin polisiya manungod sa pangangataman sa protected areas sa nasyon asin kung paano ini mapapakarhay. Ang House Resolution numerado 1658 kang legislador kasunod kan nadiskubreng resort sa tahaw kan Chocolate Hills na sarong protected area. Partikular na pipaharo ang House Committees on Ecology, Environment and Natural Resources, Local Government, Justice asin Indigenous Cultural Communities and Indigenous Peoples para imbestigaran bilang parte kan oversight function ang mga luho sa mga ley sa nasyon arog kan National Integrated Protected Area System Act of 1992 o ang Acta Republica 7586 para mas maprotehiran ang rekursos. Kaibanan sa mga pipa siirip ang presenteng estado kan gabos na protected area sa bilog na nasyon asin detalyadong inventaryo kan mga estrukturang nakatindog na digdi. Bareta sa ibang nasyon nakatalaan na iibakwar kang Russia ang maabot sa 9,000 na hobenes sa border kang rehiyon sa Belgorod dahil sa padagos na pigigibong pag-atake kan Ukraine. Ang lakdang na ini sarong aldaw matapos na ianunsyo kang Russia o kaya ianunsyo ni Russian President Vladimir Putin na gusto kaining magbilog ning buffer zone para tabangan na maprotektaran ang border region hali sa missile strike kang Ukraine. Sidabi ni Regional Governor Yaselif Gladkov na ang mga aki ang ibabalyo sa harayong lugar kung sa indaid abot kan missile kang Ukraine. Naggamit ang Ukraine ng long-range firepower para tamaan ang oil refineries asin depo kan Russia. Isinara naman ang mga malls asin mga establishmento sa lugar dahil sa pag-atake kan Ukraine. Sa lado kan sports, sinuportaran ni Olympic gold medalist Caitlyn Jenner ang orden kan sarong opisyal kan New York na pagbawalan ang mga female sports teams na may transgender na atleta na gumamit kan sa indang pasilidad. Ang nasabing ban para sa sanggatos na athletic facility sa Long Island City. Sinabi ni Jenner na ang pagtugot sa mga transgender athletes sa mga sports na pambabae ang nagraraot sa mga sports na pambabae. Dugang pagkaini ang importante ang tapuson na nasabing aktibidad mantang atab pa. Taon 2015 kan sinabi ni Jenner na siya ang transgender woman. Sa pangaran kan nagsururat kan informasyon sa Panginot ni News Director Mardela, Angel Mustasa, Jen Matthew Balyaran, asin kan Megaforce Patrol pati naman ang mga interns hali sa Bicol University. Tata Nems Flora sa Control Technical, kasubago si Paring Nal Baldo. Sa IT yaon dyan si Jerome Nico Martinez. Ako pan sa idong naging tagapagbareta si Pio Fernandez. Salamat, barahay na hapon. Coco Martin po, at ito naman ang